haina hai lamsorgo langmani TV channel o tini haina hai bubagra phaina bagui tini beragi school oro sini bubagra helicopter bai phainai naising laijak sapani mari kising song nai dongdi tini ni o bubagra tini ora helicopter bai phaiai sini Kalyanpuro sini Ibramotani batainai sini meramoni khano apply khlaina bagui joto lukro bai malaina phai tongo ambaga nai dongdi Baya Sangsara Langmani TV channel lo subscribe khainani dapo mari kising song hambai Jora sopai ka takhuk jong sangori khalai nani Jora sopai ka bukhuk shong pakuri shonai nani Jora sopai ka takhuk jong sangori khalai nani Jora sopai ka bukhuk shong